dans une casserole. Je mets 60 centilitres d'eau. Okay. 2 feuilles de menthe. Ok, laver. Un morceau de gingembre râpé. Une pêche lavée. Ok, lavée, épluchée, découpée. Des branches de thym. Ok. Des clous de girofle. Remède contre la toux. Ok. Et l'infection. Ok, je mélange. Ok, je mélange. Ok, je vais mijoter pendant 4 minutes. Abonné, partager. Ok, Jean-B Cuisine.
Voilà, notre recette est terminée et on se retrouve très bientôt pour de nouvelles vidéos. Bye, à la prochaine. Abonnez et partagez Jean-B Cuisine. Partagez avec tes amis, partagez avec ta famille. Bye, à la prochaine. Et on se retrouve dans une nouvelle vidéo.